Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw. Yeɛni tadwilt n wass-agi mačči d tadwilt i yessefraḥen, d tadwilt i yesseḥzanen, imi d-yewweḍ yir lexber. Yewweḍ leɛfu Rebbi ufennan i nḥemmel aṭas aṭas, Karim Tizuyar. Yewweḍ yakk ar wanda ara naweḍ nekkni. Ssawaḍeɣ-as ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ad ig Rebbi iɣsan-is di lǧennet, u ad yesgunfu di talwit. U ad sen-d-iniɣ i twacult-ines, ad ig Rebbi yeǧǧa-yawen-d lbaraka, u lbaraka i wigad i d-yeqqimen. U ad wen-d-yefk Rebbi ṣṣber, u yefka-t-id yakk i wigad i t-iḥemmlen. D afennan i ḥemmleɣ aṭas aṭas, sseqdaceɣ tizlatin-is di tedwilin-iw, rennunt-d sser d ccbaḥa d wafud. Ad k-ig Rebbi iɣsan-ik di lǧennet. Teǧǧiḍ-d ayen ur yettmettaten ara. Mazal-ik yid-neɣ, mazal-ik deg wulawen-nneɣ. Ad k-ig Rebbi iɣsan-ik di lǧennet. Ruḥ sgunfu di talwit.